Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí taátagbe azǎn 25gɔ́ gbe ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí agbo xwé gbe tɔn, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔn dó kpɔ́ ɖe bɔ awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ cóbɔ mɛ a nǎ mɔ bɔ é ná nyí ɖagbe nú we ɔ́, a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́, ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó axɔ́ xóxó ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ wá jɛ bǐbyɔ́ we jí bɔ é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier bó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, xó gěgé ná ɖe bɔ mi ná kpé wú bó ná mɔ solution ná. Wǔvɛ́ gěgé ná ɖe bɔ mi ná kpé wú bó ná mɔ solution ná. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nyɔ́ nú mi dín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔn dó kpɔ́ ɖe bɔ fífá ɖe. Awǎjijɛ ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, linlin towe gěgé ná gbɔn wǎnyíyí sín akpáxwé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná tíin bɔ a nǎ kpé wú bó ná mɔ solution ná. Akwɛ́ sín wǔvɛ́ ɖěbǔ wá, a nǎ kpé wú bó ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn sín solution bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ wá ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖě a sixú bló gbɔn bɔ é ná kpá we ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ yi tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ a ɖo bǐbló wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ɖó ná jínjɔ́n lanmɛ ná nɔ ganjí towe sín akpáxwé. Donc hwɛ ní wlí bo nú hwɛɖée bó tunwun ɖě a nǎ wa azɔ̌ gbɔn bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɔ́. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 28gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá, mɔ̌ jɛ́n nǔkíko ɔ́, é ka ná lɛ́ vɔ́ hán ɖo xwé mitɔn gbe ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a mɔ ɖɔ jí agɔ̌ ɖé sín agɔ̌ ɖé jí alo invitation ɖé hwenu é jí a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Gémeaux, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná zán akwɛ́ pɛ́pɛ́pɛ́, amɔ̌ émí ná yi tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có ná ɖe akwɛ́ tɔ́n, má ma akwɛ́zínzán émítɔn gěgé ná tíin bɔ wǔvɛ́ ná ɖ'é mɛ nú émí. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ cɔ́ mɛɖée ɖo nǔɖuɖu e è nǎ ɖu lɛ́ɛ bǐ xwíí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe kɔn ɔ́, hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú we bɔ hwɛ kpódó gǎn towe kpó, alo mɛ e ɖo nukɔn nú we ɔ́ kpó ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Hǔn hwɛ ní bó bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 47gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛɖé. A ka kpé mɛ ɔ́, é kún nyí énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ a nǎ jɛ jǐjlá jí ó, bó tunwun ɖɔ jí mi ná lɛ́ vɔ́ kan nǔ byɔ́ kpɔ́n ɖɔ jí mɛ énɛ́ ɔ́, émí kpó kpo ka nɔ kpɔ́ bɔ fífá tíin nú émí a jí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná zɔ́n bɔ nǔkíko ɔ́, awǎjijɛ ɔ́ ná ɖo xwé mitɔn gbe kpɛɖé ɔ́, é wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ cí xwíí bónú nǔ e a tlɛ mɔ ɔ́, a kún mɔ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní é ka jló we bɔ week-end e jǎwe ɔ́, a sixú kplá asi towe bɔ mi ɖi sa, alo asú towe a kplá ɛ bɔ mi ɖi sa, é ná zɔ́n bɔ fífá ná lɛ́ nɔ hwɛndo ɔ́ mɛ gɔ́ ná. Mi mɛ e ka ɖo Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kún sukpɔ́ nú mi dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. A yi nǔɖé sa gbé, a nǎ kpé wú bó ná mɔ nǔ ɔ́ sa. A ja xɔ ɖé byɔ́ gbé, a nǎ kpé wú bó ná mɔ akwɛ́ énɛ́ wá xwé gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná kó ɖo wǔvɛ́ dó nú we wɛ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Azɔ̌ gěgé ná tíin bɔ a kún ná kpé wú bó ná fó cóbɔ zǎn ná kú ó. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 64gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tíin nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xó ɖɔ ɖó mɛɖé gbe mɛ é wɛ ná zɔ́n, mɛ ɖě ɔ́ sín xó sise, bó ka ɖɔ xó ɖ'é wú, é wɛ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn mi mɔ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé nú we ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná jɛ jí, akwɛ́zínkan towe ná lí dǒ ɖɔ nú we ɖe nɛ́. Hǔn hwɛ ní ka bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ bɔ émí já ɖe akwɛ́ tɔ́n, émí ná lin tamɛ kpɔ́n ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ɖo fínɛ́ ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó linlin mɛtɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 33gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe nú mi bɔ nǔkíko kpɛɖé ɖo xwé ɔ́ gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná nyí hudó towe tawun ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma ɖě akwɛ́ ɔ́ wá gbɔn ɔ́, a nǎ ɖɔ émí ná zán gbɔn mɔ̌. Akwɛ́ ɔ́ jɛ alɔ towe mɛ tlóló ǎ, ba bónú bǐ xwíí ní lɛ́ nyí vivɔtɔ́ azɔn ɖokpó, è ka nɔ zán akwɛ́ gbɔn mɔ̌ bɔ é nɔ kpa mɛ ǎ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ égbé ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ client gěgé gɔ́ ná, a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ yɔ̌yɔ́ gɔ́ ná ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ko ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, dandan mɛ ɔ́, a nǎ ba bó ná nɔ jlokoko mɛ kpɛɖé. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú towe kpódó hwɛ kpó tɛ́ntin alǒ hwɛ kpó asi towe kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ cóbɔ a nǎ mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Hwɛ ní vɛ́ bló hwɛɖée ɖó kpɛɖé, é ná nyɔ́ nú we hú. Bó ka ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter, planète mɔ̌hunkɔtɔn, ta ɖagbe e nɔ ná mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hǔn ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ná bló plaisir nú we ɔ́, hwɛ ní sú ɔ́, a nǐ bló nú hwɛɖée, bó nɔ awǎjijɛ mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó jalousie ɔ́ ná sukpɔ́ dó we ɖo égbé sín azǎn gbe. Nǔvɛ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ná sukpɔ́ dó we, hǔn ayi towe ní ɖo te nú mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó fífá ná ɖe, nǔkíko ná ɖe. Nǔ ɖaxó e è ka ná tunwun ɔ́ wɛ nyí hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́ ní sukpɔ́ nú mi mɛ nyí scorpion lɛ́ɛ ɖo égbé. Scorpion ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla nyí nǔjɔnǔ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖě kpo ɔ́ bǐ ɔ́, nǔsísɔ́ towe ɔ́ ní nǔsísɔ́ ɖagbe kpowun. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí scorpion ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus kpódó Neptune kpó ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nǎ dó tagba nú we ɖo akwɛ́ towe sín akpáxwé. Hǔn akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná yi do kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní a ka já bló lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan sín nǔ ɖěbǔ, sport ɖěbǔ ɔ́, sport e mɛ zǐngídi ɖe, wǔgbígblé ɖe ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná, bó hɔn nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ta ɖagbe hɛn wá nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Amɔ̌ é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ ɖěbǔ wɛ bɔ è ja bǐbló gbé ɔ́, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n ganjí, bó kpɔ́n ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn émí ka bló bɔ é nyɔ́ nú émí a jí. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é zɔ́n bɔ fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ bló mɛɖée ɖó, bó ka sɔ́ nǔ, bó ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ kpɔ́n. É ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ nyí mimɔtɔ́. A ka ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Ayi towe ní ɖo te tawun ɖo fínɛ́, bónú a ka já zán akwɛ́ ɖé ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ émí ka já sɔ́ akwɛ́ émítɔn ná, mɛ ɔ́ ka nyí mɛ ɖagbe ganjí a jí, hwɛ ní ba do nú énɛ́ ɔ́ dandan. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin wɛ a nǎ ɖe kpo, a ɖe xomɛsin kpo égbé ɔ́, a ka ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ba bó ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n azɔ̌ ɖó azɔ̌ towe jí, hwɛ mɛ e ba bó ná azɔ̌ towe ní lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yiyi ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ gɔ́ ná, é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é ná nyí azɔ̌ ɖagbe nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 84. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe. A ma ka ɖó asú alǒ a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, wǎnyínánɔ towe ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ có a nǎ nyí mimɔtɔ́ ó. A ka ná bló dɛ̌dɛ̌, ɖó planète e nyí Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ alɔ dó akpo mɛ ɔ́, é kún ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú we ó. Tlala ényí súnnu a nyí ɔ́, a mɔ ɖɔ jí nyɔ̌nu ná ɖɔ émí ná yí akwɛ́ ɖo así towe bɔ é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ nú we ɖo sɔ gúdo. A ka nyí nyɔ̌nu wɛ ɔ́, hwɛ ní bó bló dɛ̌dɛ̌ kpódó asú towe kpó alǒ asi towe kpó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo azɔ̌ ɖé kɔn ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe ɔ́, nukɔn yi ná tíin ná bɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ ɖó tamɛ linlin gěgé ɖó azɔ̌ ɔ́ sín akpáxwé. Hǔn tamɛ linlin énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín e è nɔ ylɔ́ ɖɔ 78 ɔ́, é wɛ a nǎ zán bó ná xo loterie bɔ é ná nyɔ́ nú we. Mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná kpé mɛ ɖagbe ɖé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖo nǔ ɖěbǔ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwɛ ní kan xó byɔ́ mɛ e ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kɔn ɔ́, bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖó émí hɛn émí ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ bɔ nukɔn yi ná tíin nú émí a jí. Bónú xɔ towe mɛ ɖésú a jǎ bló xɔ towe mɛ ɖó ɔ́, è ɖɔ a bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo égbé ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ bɔ xɔ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ kpɔ́n. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú súkle ɖuɖu kpódó nǔ e mɛ ami sukpɔ́ ɖe ɔ́ kpó ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e ɖo nukɔn yi ɖěvo ba wɛ, mi mɛ e ɖo nǔjɔnǔ ɖěvo ba wɛ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó è lin tamɛ kpɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nǎ mɔ bɔ azɔ̌ mɛtɔn ɔ́ nukɔn yi ná lɛ́ tíin ná hú mɔ̌. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná ɖó linlin ɖokpó ɔ́ ɖó nǔ gěgé jí, ɖě mi ná bló gbɔn nǔ mitɔn lɛ́ɛ ná yi nukɔn ɔ́ sín linlin wɛ mi ná ɖó ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ka asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Amɔ̌ ɖɔ jló wǎn yí mɔ̌kɔtɔn é ná jló émí ɖɔ jló émí ní mɔ mɛɖé bó ná yí wǎn ná, alo mɛɖé ní yí wǎn nú émí dandan, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná ɖo ayixa towe mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun dandan ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖě ko ɖo te ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Amɔ̌ a nǐ tunwun ɖɔ jló planète Mercure ɔ́, planète énɛ́ e ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jló è ɖo xó ɖe wɛ alo è ja byɔ́ axɔ́ ɖé mɛ ɖé è nǐ byɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nǎ flín mɛ, bó ná sɛ́ akwɛ́ mɛtɔn dó mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ ɖokpó nyí Poisson kpowun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ égbé. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Poisson kpowun ɖɔ jló azɔ̌ ɖěbǔ a ja bló ɔ́, hwɛ ní yá wǔ cí te ɖ'é kɔn, é ma ɖɔ sɔ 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 ó, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mɛ, bó ka ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ. Nú hwɛ mɛ ɖé ba ɖo azɔ̌ wa ɖo fí ɖé ɔ́, xomɛsinsin ɔ́, é ná sukpɔ́, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 30gɔ́ ɔ́, Dame Rabitan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn dó mǐ jí. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.